הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת נזיר דף י"ג. האבן מיר דא חשוב'ע געסט, רבי העניך איז דא, מלמדים פון שטעטל, בערל מיט הערשל, מלמדים פון לינדען, רבי יודל. און מיר לערנען אביסעלע גמרא, זאגט די הייליגע משנה, דף י"ב עמוד ב' אונטן. אויב איינער רופט זיך אן הריני נזיר איך נעם אויף מיך נזירות כשיהיה לי בן, אז איך וועל האבן א בן זכר, און ונולד לו בן און ער האט געהאט א בן, הרי זה נזיר. די גמרא וועט שוין פרעגן, איז דאך א פשוטע זאך, וואס איז די חידוש? ער זאגט דאך איך נעם אויף מיך נזירות אז איך וועל האבן א יונגל און ער האט געהאט א יונגל. אבער אויב איז אים געבוירן געווארן א בת נולד לו בת, ס'איז אים געבוירן געווארן א טאכטער, אדער א טומטום, א קינד וואס מען קען נישט זען וואס דאס איז, ס'איז צוגעדעקט מיט א הויט, די סימנים, אדער אנדרוגינוס, גאר א קינד וואס האט ביידע סימנים, א סימן פון א זכר און פון א נקבה, איז אינו נזיר. די גמרא וועט אויך פרעגן, נו וואס איז די חידוש פון די משנה? שטייט דאך, ער האט געזאגט הריני נזיר אז כ'וועל האבן א זון. מ'וועט זען אין די גמרא. וואס טוט זיך אויב זאגט ער איך נעם אויף מיך נזירות כשיהיה לי ולד? אז כ'וועל האבן א קינד, איז אפילו נולד לו בת, איז אפילו ער האט געהאט א טאכטערקע, א טומטום, א פארשטאפטע, א צוגעמאכטע, א אנדרוגינוס, איז הרי זה נזיר, ווייל אלע סארטן רופט מען דאך קינדער. דף י"ג. זאגט די הייליגע משנה, נחמן, קום לערנען א בליק, דא האסטו דיין גמרא. ווי שמעון? קום לערן אביסעלע גמרא. אז מען הייבט אן מוצאי שבת גמרא, די גאנצע וואך איז א געבענטשטע וואך. דף י"ג. וואס טוט זיך איינער מאכט א תנאי אויף נזירות, נחמן, איך נעם אויף מיך נזירות אויב איך וועל האבן א קינד. יא? און למעשה הפילה אשתו, די ווייב האט מפיל געווען א טויטע קינד, און די שאלה איז צו ס'הייסט א קינד, ס'האט נישט קענען זיין אז ס'איז געווען א קינד לכתחילה ס'איז געשטארבן, מ'קען זאגן אז ס'איז געווען מלכתחילה א נפל, הייסט דאך עס נישט קיין קינד. איינער האלט מיט די שאלה? דף י"ג. דף י"ג אויבן, די משנה. ער זאגט הריני נזיר אויב איך וועל האבן א קינד, און ס'איז געבוירן געווארן א, מ'האט מפיל געווען. די שאלה איז, איז דאך עס א שאלה, איז אינו נזיר, די תנא קמא די חכמים זאגן עס איז נישט קיין נזיר, ער דארף אפילו נישט האלטן מספק קיין נזירות. ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט, ס'קען דאך אבער זיין אז די קינד איז דאך יא געווען א קינד, איז דאך עס א ספק, נו וואס טוט מען דא? זאל ער יעצט זאגן אזוי, יאמר זאל ער זאגן, אם היה בן קיימא, אויב די קינד וואס די מיין ווייב האט מפיל געווען איז געווען א קינד, און איך דארף נעמען אויף מיך נזירות, הרי אני נזיר חובה. דארף איך דאך יעצט גיין נעמען נזירות, ואם לאו, אויב איז די קינד נישט געווען קיין קינד, ס'איז געווען א נפל פון אנפאנג, איז נעם איך אויף מיר הרי אני נזיר נדבה, אטאמאטיש האלט ער נזירות און ער קען ברענגען די קרבנות. נזירות קענסטו אלץ האלטן, אבער אויב אבער אז ס'איז א ספק קענסטו נישט גיין ברענגען, מ'קען נישט ברענגען מספק א קרבן, ווייל אז נישט קענסטו ברענגסטו חולין בעזרה. וואס טוט זיך חזרה וילדה? ס'איז א המשך. איינער זאגט איך נעם אויף מיך נזירות אויב מיין ווייב וועט האבן א קינד און ס'איז געווען א נפל און מ'ווייסט נישט צו ס'איז געווען א בן קיימא און יעצט גייט זי זי האט א קינד חזרה וילדה איז די חכמים זאגן הרי זה נזיר ווייל האסט דאך נישט געגעבן א צייט ביז ווען זי וועט האבן א קינד די חכמים האלטן דאך פריער אז וואס? מ'האלט נישט קיין נזירות נאך די נפל, און יעצט אז ס'קומט א קינד, מזל טוב, איז דא נזירות. און ר' שמעון וואס ער האט דאך געזאגט פריער אז מ'זאל מאכן א. מ'זאל זיך אויסנעמען ממה נפשך, איז ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט, יאמר ער זאל יעצט אזוי זאגן, אם הראשון בן קיימא, איז דאך הראשון חובה, איז די נזירות וואס איך האב פריער געהאלטן, האב איך זיך שוין, האב איך שוין יוצא געווען די חוב וואס איך האב דאך געמאכט די תנאי פארדעם, ביסט נאך דא? ביסט שוין ארויסגעפאלן? וזו, און יעצט נעם איך א פרישע נזירות בתורת נדבה. ואם לאו, אויב די ערשטע קינד איז געווען א נפל, קומט דאך אויס דעמאלטס הראשון די פריערדיגע נזירות איז געווען בתורת נדבה, און יעצט דארף איך גיין האלטן א פרישע נזירות פון חובה וזו חובה. א מחיה. איז לאמיר צונעמען די משנה, זאגט די הייליגע גמרא, קודם די משנה הייבט אן, א מענטש זאגט אז איך וועל האבן א יונגל וועל איך זיין א נזיר, גייט די פרעגט די גמרא האי מאי למימרא, וואס דארף די משנה זאגן דאס איז דאך א פשוטע זאך, זאגט די גמרא משום סיפא, ביסט גערעכט, אסאך מאל די תנא זאגט דברים פשוטים ווען ער וויל צוקומען צו יא א חידוש אז בת וואלט ער געהאט געבוירט ער א בת אדער א טומטום אנדרוגינוס. איז ער נישט קיין נזיר ווייל ער האט דאך געמאכט א תנאי אויב כ'וועל האבן א יונגל, א בן. נו פרעגט די גמרא דאס איז דאך אויך א פשיטא, א כיתה א' יונגל וועט ענטפערן אויף דעם אז א מענטש זאגט הריני נזיר אויב איך האב א יונגל און ער געבוירן א מיידל, אינו נזיר. זאגט די גמרא ניין, כיתה א' יונגל קען נישט ענטפערן אויף דעם. ווייל בן, הריני נזיר לכשיהיה לי בן, וואס טייטש בן ר' נתן? בן, דאס איז די חידוש טאקע, די משנה זאגט אז בן מיינט א זון, אבער בן איז אויך א לשון פון אבנה, ס'קען זיין מהו דתימא לכשאבנה הוא דקאמר, אפשר איך וועל געהאלפן ווערן מיט א קינד, בן, ס'וועט זיך דא בויען א שטוב, אזוי ווי מ'זעט רחל האט געגעבן די שפחה פאר יעקב, ואבנה גם ואבנה גם אנכי ממנה, אולי אבנה ממנה. דאס איז טאקע די חידוש, די משנה וויל טאקע זאגן אז אויב אויב מאכסטו א נדר דו גייסט זיין א נזיר כשיהיה לי בן, איז א בן, מיינט נישט אבנה. לאמיר גיין צו די צווייטע פאל פון די משנה, אויב האט ער געזאגט אז איך וועל האבן א קינד לכשיהיה לי ולד, נחמן וכו', אז וואס? איז מען יא א נזיר, פשיטא. ניין מהו דתימא איך וואלט ווען געקענט מיינען ולד דמיחשב ביני אינשי בעינן. א טומטום און אנדרוגינוס ווערט נישט גערעכנט אפשר ווי א קינד, אפשר דווקא א זון אדער א טאכטער דעמאלטס גייט אן נזירות, אבער א טומטום אנדרוגינוס נישט, די משנה ניין, א קינד איז א קינד. יעצט לאמיר אריינגיין אין די מחלוקת אין די משנה, הפילה אשתו, אויב זי האט מפיל געווען, די חכמים זאגן אינו נזיר. און רבי שמעון האלט, דארף מאכן אזא, איז מאן קתני לה ווער דער תנא, לכאורה איז דאס די שיטה פון רבי יהודה וואס אונז האמיר געהאט אויבן אויף דף ח', ווער געדענקט די רבי יהודה פון כרי? הריני נזיר אויב איז דא דא הונדרעט כור אין די כרי און מען גייט אהין און מען קוקט און מען זעט אז ס'איז שוין פארלוירן געווארן די גאנצע כרי איז דא א מחלוקת דארט וואטש וואטש איז דא א מחלוקת דארט צו ווען א מענטש נעמט אויף זיך נזירות העלא ווען א מענטש נעמט אויף זיך נזירות און ער לייגט זיך אריין אין א ספק צו ער איז גרייט אז אז אז. רבי יהודה האלט ער איז גארנישט קיין נזיר. איי אפשר איז געווען אפשר איז געווען דארט הונדרעט כור אינעם כרי, אבער אפשר נישט. סאו וואס זאל איך זאגן? איך זאל גיין האלטן נזירות מספק? נזירות מספק ענדיגט זיך נישט. ווייל נאך דרייסיג טעג ער קען נישט ברענגן קיין קרבנות. ווייל קען זיין ער איז נישט קיין נזיר. סאו ער דארף קאנטיניוען א גאנץ לעבן מיט נזירות. סאו די שאלה איז ווען א מענטש זאגט ארויס אזא וועג פון הריני נזיר לכ עפעס גייט געשען, צו ער איז גרייט צו נעמען דעם ריסק אז אויב ער וועט נישט קענען ארויסקריכן פון דעם בלייבט ער שטעקן אין ספק. רבי יהודה האלט ס'נישט דא אזא זאך אז א מענטש זאגט הריני נזיר אויב איז דא הונדרעט כור אין א אין א ערימת חיטים רעדט ער זיינע ווערטער נאר אז ער ווייסט ער גייט אהין גיין קוקן און ס'איז דא און אויב ס'איז נישט דא האב איך גארנישט געזאגט. ווייל קענסט דאך מיך נישט מאכן מסופק זאל מיר ווערן ערגער ווי וודאי, ווייל אויב איז דא הונדרעט כור אין די כרי, פיין איך בין א נזיר פאר דרייסיג טעג, איך לאז וואקסן מיין האר, איך טרינק נישט קיין וויין, און נאך דרייסיג טעג ברענג איך די קרבנות, און שלום על ישראל. אבער יעצט וועסטו מיך אריינלייגן דא פאר גאנץ לעבן אין דעם? דאס נעם איך נישט. די זעלבע זאך, דאס איז שיטת רבי יהודה. אז א מענטש זאגט איך, מיין ווייב וועט האבן א קינד בין איך א נזיר, און ס'איז געווען א נפל, א הפילה, און מ'ווייסט נישט ס'איז א בן קיימא צו נישט, האב איך גארנישט געזאגט דא. קענסט מיך נישט אריינלייגן דא אין א ספק אז די ספק זאל זיין ערגער ווי די וודאי. זייער שיין. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט ס'איז דא א וועג ארויס. קענסט דיך יעצט נעמען אויף דיך, מאך דיך אזוי. אויב איז פריער געווען א קינד, פיין, גיי איך יעצט נזירות. אויב איז פריער געווען א נפל, נעם איך יעצט נזירות אויף מיר, אטאמאטיש קען איך דאך גיין ברענגען קרבנות. רבי שמעון אומר יאמרו אם היה בן קיימא הריני נדור חובה ואם לאו הריני נדור נדבה. בעא מיניה רבי אבא, רב הונא. איינער רופט זיך אן הריני נזיר לכשיהיה לי בן. וואס איז געשען? אלעס פיין? הריני נזיר לכשיהיה לי בן והפילה אשתו, און מ'האט דא א ספק צו ס'איז געווען א קינד צו ס'איז נישט געווען קיין קינד, און והפריש קרבן. שאלה איז נאר, ער האט אפגעשיידט א קרבן, אבער א מינוט, מען ווייסט דאך נישט צו דער קרבן איז א קרבן. וחזרה וילדה, און זי האט געהאט אין יענעם טאג איז ארויסגעקומען א צווילינג, נאכאמאל, הריני נזיר לכשיהיה לי בן, הפילה אשתו, און מען ווייסט נישט וואס דאס איז, צו עס איז א בן קיימא אדער א נפל. און ער איז שוין געלאפן והפריש קרבן, אבער די שאלה איז צו מען קען ברענגען די קרבנות, יא? ווייל אויב ס'איז געווען א נפל מעיקרא האט זי נאכנישט געבוירן, און יעצט וחזרה וילדה, ס'קומט ארויס נאכדעם א צווילינג, א בן קיימא. וואס איז מיט די קרבנות וואס ער האט מפריש געווען פאר ס'איז געבוירן געווארן די צווילינג? צי זאג איך וויבאלד די צווייטע איז א בן קיימא איז א ראיה אז די ערשטע איז אויך א בן קיימא במילא אטאמאטיש זענען די קרבנות מקודש, הייליג, ס'איז חל די קדושה, אדער קען איך זאגן ניין ס'איז נישט קיין ראיה. און די גמרא שמירט אויס אליבא דמאן, וואס איז די ספק? רבי אבא'ס ספק איז פאר וועם? אי אליבא דרבי שמעון, מאי תיבעי ליה, וואס דאס? האמר רבי שמעון, ספק נזירות להחמיר. רבי שמעון האלט דאך קלאר אז וואס? אז מען זאל גיין לחומרא, במילא אפילו ווען ס'איז דא א ספק נפל, האלט רבי שמעון אז וואס? אז ס'איז חל די קדושה אפילו מכח הספק. אלא, די גאנצע ספק איז לכאורה אליבא דרבי יהודה דאמר ספק נזירות להקל. נו מאי, צו קדוש אדער לא קדוש? און די גמרא פרעגט מאי נפקא מינה, לויט רבי יהודה קענסט דאך סיי ווי סיי נישט ברענגען די קרבנות. יא, וואלסט דאך געווען, האסט זיך דאך מפריש געווען פון פריער. נאכן צווייטן קינד קענסטו גיין מפריש זיין. און די נפקא מינה איז לגיזתו ולעבוד בו. אויב ס'איז חל די קדושה טארסטו דיך נישט גיין אפשערן די וואל פון דעם פון דעם קרבן און טארסט נישט גיין מאכן עבודה. די גמרא בלייבט מיט א תיקו אז די גמרא ווייסט נישט. נאך א שאלה, בעא מיניה. בן רחומי, די אמורא בן רחומי האט געפרעגט פון אביי, ראובן זאגט הריני נזיר לכשיהיה לי בן, און שמעון רופט זיך אן ער זאגט ועלי, איך נעם אויך אויף מיר. מאי, וואס איז די הלכה מיט שמעון? אדיבוריה משמעיה? אז וואס? דו נעמסט אויף דיך אויך נזירות וואס ווען ראובן וועט האבן א קינד? או אגופיה משמעיה? וואס מיינט ועלי? ראובן ווערט עקסייטעד, ער האט חתונה געהאט, ער וויל קינד, איך, אויב דער אייבערשטער וועט מיר העלפן איך וועל האבן א קינד, איך נעם אויף מיך נזירות. און אז דער שמעון רופט זיך אן ועלי. ווען א מענטש זאגט הריני נזיר, און איינער רופט זיך אן ואני, מיינט דאך אויך אז ער איז א נזיר, יא? וואס מיינט ועלי? איך וועל אויך נעמען נזירות ווען דו וועסט האבן די קינד אויף דיין דיבור, אדער אגופו, אויף זיך? אז אויב איך וועל אליינס געבוירן א קינד, אם תמצא לומר, אויב וועסטו מיר וועלן זאגן אגופיה משמעיה אז ועלי מיינט אויף זיך, כ'האב נאך א ספק, ווייל עלי און ואני איז צוויי אויסדרוקן. וואס טוסטו ווען ער זאגט הריני נזיר לכשיהיה לי בן און די חבר זאגט ואני, נישט ועלי אזוי ווי פריער, ואני, מאי, צי זאג איך אנפשיה קאמר, אז וואס ווען ער וועט אליינס האבן א קינד, אזוי ווי ועלי, או דילמא הכי קאמר, רחמינא לך כוותך, איך האב דיך ליב אזוי ווי דו האסט דיך ליב, און ווען דו וועסט זיין, אויב דו וועסט האבן א קינד, על איך אויכעט זיין א נזיר. אם תמצא לומר אויב ווילסטו זאגן כל באנפי. דף י"ג עמוד ב'. אויב ווילסטו מיר זאגן כל באנפיה אויב שטייט ער אין פארנט פון יענעמס פנים כיתיבא ליה מילתא איז אים עס א בושה צו מאכן דעם זעלבן סארט נדר. סאו אלא מאי אויב זאגט ער ואני פארוואס זאל איך אזוי זאגן? וואס איז די סברה? ר' נתן. פארוואס זאל זיין א בושה צו מאכן די זעלבע סארט נדר? די גמרא זאגט אויב עס ואם תמצא לומר אויב ווילסטו זאגן אז כל באנפיה כיתיבא ליה מילתא אין פארנט פון א מענטש רופט זיך אן אויב איך וויל האבן א קינד נעם איך אויף מיך נזירות און א צווייטער זאל זיך אנרופן די זעלבע זאך און אויב איך וויל האבן א קינד נעם איך אויף נזירות איז פאר מיר כיסופא סאו לכאורה מיינט עס יא אז ער נעמט עס ער נעמט אויף זיך אויך אויב דער ערשטער וועט האבן פארוואס זאל זיין א בושה וואס איז די סברה? הא? ער שעמט זיך אז ער האט נישט ליב יענעם ווער זאגט עס? דער רא"ש? אהא. איז האב איך ווייטער א ספק, וואס טוט זיך הריני נזיר לכשיהיה לפלוני? ראובן זאגט, איך נעם אויף מיך נזירות אויב לוי העט האבן א קינד, און ושמעון חברו ואמר ואני, נו וואס זאגסטו אויף דעם חזקי? סאו ראובן זאגט נישט אויף זיך אז שמעון זאל דארפן אים אויך אזוי ווי זיך עפעס אונטערנעמען עפעס א גוטע זאך אזוי פאר אים, ראובן זאגט איך נעם אויף מיך נזירות אויב לוי וועט האבן א קינד, ער הערט זאגן לוי האט נישט קיין קינדער שוין אזוי סאך יארן, און שמעון רופט זיך אן ואני, מאי, צו זאג איך מי אמרינן שלא בפניו, יענער איז דאך נישט דא, איז דאך יא אנפשיה קאמר, או דילמא הכי קאמר רחמנא לכוותה, און די גמרא בלייבט א תיקו, תיבעי. אינטערעסאנט, אין גאנצן נדרים האבן מיר אויך געהאט די, קיינמאל נישט געהאט די ווארט תיקו, דא האבן מיר שוין יא, דא האבן מיר שוין יא די ווארט תיקו, תיבעי. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען אביסעלע גמרא. ס'איז אונז נאך איבערגעבליבן צוויי וואכן שובבים, יתרו משפטים, צו מיר זיך מקבל זיין צו לערנען יעדן טאג אביסל די הייליגע גמרא. מקבל זיין צו לערנען אביסעלע משניות, מקבל זיין צו לערנען אביסל די הייליגע תורה, יעדער איינער שיעורים כסדרן וואס ער לערנט, דאס וועט מתקן זיין דעם מענטש מיט די גרעסטע תיקון וואס איז דא. מוהרא"ש ברענגט אן א שיעור מאל אין אשר בנחל, ער בעט זיך, ער בעט זיך מען זאל לערנען תורה, זאגט ער ס'איז גרינגער צו נעמען אויף זיך סיגופים, און ס'איז גרינגער צו הערן מעשות, ער האט געבראכן אייז, אפשר זאל איך אויך גיין און ברעכן אייז. מוהרא"ש נעם די גמרא, זאג זאג א דף גמרא, זאג נאך א דף גמרא, זאג נאך א דף גמרא, זאג נאך א דף גמרא. הלוואי אז מען קען ווען צוריק מחדש זיין חדש ימינו כקדם אז דא אין היכל הקודש זאל נישט קענען רעדן מיט קיין מענטשן דא אין בית מדרש. נישט קענען רעדן מיט קיינעם, א מענטש גייט ארום מיט א משניות, א מענטש גייט ארום מיט א תהלים, א מענטש, אזוי איז בתחילת התקרבות ווען א מענטש ווערט מקורב האט ער א מורא'דיגע פייער פון דרך הלימוד, נאכדעם מיט די צייט זיצט ער שוין ער שמועסט שוין, הלוואי מען קען ווען צוריק מחדש זיין דא אז נישט דא צו וועם צו רעדן, נישט דא צו וועם צו רעדן, א מענטש זיצט מיט א משניות מיט א גמרא, ער ער זאגט מדרש, ער זאגט זוהר, ער לערנט מאה ואחד פעמים א מסכתא, נישט דא צו וועם צו רעדן, יעדער לערנט זיך מיט זיינע שיעורים כסדרן, דאס איז די גרעסטע תיקון, און דאס קען יעדער טון. יעדער איינער טון, דא איז אריינגעקומען א איד שבת, האט ער געזען דא א איד דא ביי סיפורי מעשיות איז דא געזיצן, ער האט זיך אזוי באדאנקט, און ער זאגט איך האב, האסט געזען ווי ער גייט דא? האט שוין חתונה געמאכט אלע קינדער, ער איז געוואר געווארן פון סדר דרך הלימוד אפאר יאר צוריק, איך בין זיך אזוי מחיה, מיין טאג איז מיר אויסגענוצט, אנגעפילט, ער ארבעט א גאנצע טאג, ער גייט ער קומט ער דרייווט, אבער. ווען איך האב א איבעריגע מינוט נאך אביסל משניות, נאך אביסל גמרא. איך פלעג האבן אזוי סאך צייט אמאל. ער האט נישט געזאגט דא ברבים וואס ער האט מיר געזאגט, ער האט אמאל געזאגט פאר די בחורים איך פלעג וואטשן מאוויס, איך האב נישט געהאט וואס צו טון. געווען א אדם משועמם, משומם, א בארד מענטש. פון חדר, קיינמאל נישט געוואוסט איך קען. נישט קיין מענטש וואס קען לערנען, פארשטייט לערנען, פלעגט זיצן מיטן טעלעפאן ווען ער האט געהאט צייט, געשטאנען און געוואטשט און געוואטשט, געקוקט און געקוקט און געקוקט און אז מען איז זיך מפקיר די אויגן. איד קיינמאל איד נישט געטראכט וואס איז פשט אז היינט אז יעדער מענטש דארף ס'איז אסאך ס'איז אסאך פראבלעמען מיט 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 די נפש ס'איז נישט געווען פאר פופציג יאר צוריק איז דאס נישט געווען יעדער צווייטער מענטש איז א איז א טערעפי וואס איז געשען ס'איז ארויסגעוואקסן א נייע אזוי ווי יענע מעשה יענע מעשה וואס איז די מעשה אונז זעמיר געווען קינדער ס'איז נישט געווען אזא מין מציאות פון פון. מ'דארף גיין רעדן צו א מענטש, נישט געווען אזא מין געדאנק, איר געדענקט אזא זאך? די לעצטע פופצען יאר צוואנציג, וואס איז דאס? נישט געטראכט פון דעם? א נייע מחלה, טערעפי, לייף קאוטש, וואס איז געווען פאר צען יאר צוריק, פופצען יאר צוריק? וואס האבן מענטשן געטון? די די ס'איז דא א זאך וואס מאכט עס אז א מענטש זאל ווערן אינגאנצן וואטשן. דאס איז נישט געווען. נישט געווען. אפילו ס'איז שוין געווען מאוויס, שוין געדארפט, מ'דארף גיין קוקן א מאווי, ס'איז געווען, אבער די זאך פון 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 24 שעה לעבן מיט כח המדמה, כח הדמיון, דאס מאכט אז א מענטש זאל אריינפאלן אין דמיון, נאכדעם דארף ער שוין גיין, ער זעט שוין זאכן, ער הערט שוין זאכן, ער טראכט זאכן, ער האט פחדים, פון וואטשן ווערט דער מענטש נעבעך מטומטם, ווערט ער אינגאנצן פארשטאפט, נאכדעם דארף ער גיין, א איד אריינקומען דא זאגט ער. איך פלעג וואטשן און וואטשן, איך האב געוואר געווארן פון דרך הלימוד, איך האב נישט קיין צייט, איך האב נישט קיין צייט, חי פרקים יעדן טאג, יום תהלים, דפים גמרא, שולחן ערוך, מדרש, איך האב נישט קיין צייט. איך זאג עס יעצט אז עס האלט מען סוף שובבים, מען קען יעצט אנהייבן מקבל זיין עול תורה אויף זיך.